Mir hate viru Joer dramatesch Situatiounen hei am Land, datt d'Maternitéen esou voll waren, datt mer zum Beispill e Fall haten, wou eng Fra, déi Zwillinge erwaart huet an déi dunn urgent huet missten ageliwwert ginn, hei am Land keng Plaz méi kritt huet. An se huet missten dunn an d'Ausland renferéiert ginn. Leider huet dunn déi Fra am Ausland an engem Spidol e Virus opgeraf, wat zur Konsequenz hat, datt déi zwee Kanner ganz staark handicapéiert op d'Welt komm sinn. An der Zwëschenzäit ass eent vun deene Kanner gestuerwen, dat anert Kand lieft ganz schwéier handicapéiert, lieft awer nach. Ech hat deemools eng Question parlementaire gestallt, wéi dat méiglech ass, datt mir hei am Land keng Plaz hu wann esou Fäll virkommen, datt mer déi iwwerhaapt kënnen ophuelen, mee datt mer déi da mussen an d'Ausland schécken. Et ass dach sécher schummeswäert fir e Land wéi Lëtzebuerg, datt esou eppes nach hei an dësem Land virkënnt. Mee ass et net traurig, datt mer hei am Land net déi Infrastrukturen, wat d'IRMen ubelaangt, hunn, déi ee wierklech bréicht? Et ass wierklech eis erëm e Fall elo kuerz zougedroe ginn, wou eng Persoun samsdes an d'Spidol ageliwwert ginn ass a gesot kritt, se géif net virun dënschdes awer beim IRM bäikommen, an iwwert de Weekend ass d'Fra ass se gestuerwen. An d'Leit hunn dofir kee Versteesmech, a mat Recht hunn d'Leit domadde kee Versteesmech, datt mer déi Infrastrukturen net hunn.